Rydym yn elusen gelfyddydol falch o Gymru sydd wedi ei lleoli ym Metws. Dechreuon ni yn yr 1980au yn ystod y streic glywir, a rydyn ni wedi dod yn bell ers hynny. Mae Tanio'n meddwl ignite yng Nghymraeg. Ac ni'n credu mewn 3 peth syml. Tanio creadigrwydd, tanio cymuned, tanio newid. Ni'n gweithio'r 3 peth yma mewn i bopeth rydyn ni'n gwneud. Rydyn ni'n fach, rydyn ni'n lleol, ond rydyn ni'n pacio pwnsh. Mae ein drws wastad ar agor, a mae wastad croeso i bawb. Y peth gorau am y celfyddydau a chreadigrwydd yw bod e'n gallu bod unrhyw beth rydych chi'n dymuno. Boeden, creu ffilmiau, creu cynnwys ar gyfer cyfryngau cymdeithasol, ysgrifennu creadigiol, coginio cacennau, Zumba, gwau gyda ffrindiau. Mae'r posibiliadau yn ddiddiwedd. Rydyn ni eisiau helpu danio angerdd am y celfyddydau. Mae'n y cyfle bob amser i fynegu eich hun, a rydyn ni eisiau helpu chi i archwilio. Ar eich termau chi, a trwy'r ffurfiau celf rydych chi'n ei garu. Nid ydyn ni'n gallu addo popeth, ond rydyn ni'n gallu addo i geisio bob tro. Dyma'r celfyddydau, a dyma Tanio. Ymwelwch â ni trwy'r wefan a chyfryngau i ddarganfod mwy.